Passio sanctarum vigilium, Agapes, Chioniae tyrannae, quas sub nocturno silentio dulcitius praeses clama agit, cupiens earum amplexibus saturari. Sed mox ut intravit, mente captus ollas et salta cines pro virginibus amplectendo oscillabatur. Donec facies et vestes horribili nigrendinae inficiabantur. Deinde Sisinio comitii iussu per puellendas virgines cessit, qui etiam miris modis elusus tandem Agapem et Chioniam conclamari et Helenam iussit refuldi. Parentelae clavitatis, ingenuitatis vestrumque serenitas pulchritudinis exigit. Vos nuptiali lege primis in palatio copulavi. Quod nostri iussio annuerit fieri, si quisdam negare nostrisque dii sacrificia volitis ferre. Esto securus curarum, nec te gravet nostrum praeparatio nuptiarum, quia nec ad Negotianum confinenti nominis, nec ad corruptionem integratis ullis rebus compelli poteremus. Quid sibi vult ista, quae vos agitat fatuitas? Quod signum fatuitatis nobis inesse deprehendis? Evidens magnumque. In quo? In hoc praecipue, quod relicta vetustae observantia religionis inutilem Christianae novitatem secrimini superstitionis. Temere calumniaris statim Dei omnipotentis periculum. Cuius? Tui reique publicae, quam gubernas. Ista insanit, amo viatu. Mea germana non insanit, sed tui stultitium iuvet se reprehendi. Ista dementius peccatu. Unde nostris conspectibus aeque subtrahatu et tertia discutiatu. Flecte cervicem diis et esto sororibus exemplum correctionis et causa liberationis. Conquiniscant idoles, qui velint incurrere iram celsitionis. Ego caput regali unguento delibutum non dehonestabo pedibus simulacrorum submittendo. Cultura deorum non adducit inhonestatem, sed praecipuum honorem. Et quae inhonestas turpior, quae turpitudo maior, quam ut servus veneretur ut dominus? Non sua deo tibi venerari servos, sed dominos principumque deos. Nonne is et cuiusvis servus, qui ab artifice pretio comperatur ut amictitius? Huius praesumptio verbositatis tollenda est suppliciis. Hoc optamus, hoc amplectimur, ut pro Christi amore suppliciis laceremur. Istae contumaces nostrisque decretis contra luctantes catenis inverteantur, et ad examen dulciti praesidis sub carceralis squalore serentur. Traducite, milites, traducite quas tenetis in carcere. Ecce. Quas vocasti? Papae! Quam pulchrae, quam venustae, quam egregiae puellulae! Perfecte decorae. Captus sum illarum specie. Exaestuo illas ad me amorem trahere. Diffidimus te praevallare. Quare? Quia stabiles fide. Quid, si suadiam blandimentiis? Contemnant. Aha, quid, si teriam suppliciis? Parvi pendunt. Et quid fiet? Praecocita. Ponite illas in custodiam in interiorem officinae idem, in cuius pudorium ministrorum servantur vasa. Et qui eo loci? Quo a me saepe scholae possint visitari. Ut iubes. Ha. Quid agant captivae sub hoc noctis tempore? Vacant hymnis. Accedamus propius. Tinulae sonitum vocis, a longe audiemus. Observate pro foribus cum lacernis. Ego autem intrabo, et vel optatis amplexibus me saturabo. Intra, praesto libimur. Quid strepat pro foribus? Infelix dulcitius ingreditur. Deus nos eo tuertur. Amen. Quid sibi vult collisio ollarum, cacavorum et sartaginum? Iustrabo. Accedite, quaeso, perimulos perspicite. Quid est? Ecce iste stultus, mente alienatus, aestimat se nostris uti amplexibus. Quid facit? Nunc ollas molli fovet gremio, nunc sartaginis et cacabos amplectitur, mitia libens oscula. Ridiculum! Nam manus, vestimenta ac facies adeo sordidata, adeo conquinata, ut nigredo, quae inhaesit similitudinem fabrae exprimit. Decet, ut talis appareat corpore, qualis a diabolo possidetur in mente? En, para regredi. Intendamus, quid illo egrediente agant milites pro foribus expectantes. Qui sic greditur Diomaniacus? Vel magis ipse diabolus? Fugiamus! Milites, quo fugitis? State! Expectate! Ducite me cum lucernis ad cubillae. Vox senioris nostri, sed imago diaboli. Non subsistamus, sed fugam metueremus. Phantasma vult nos praesundere. Ad palatium ibo, et, quam obiectionem patior, principibus purgabo. Hostiarii, introducite me in palatium, quia ad imperatorem habeo secretum. Quid hoc vili actitis billi monstrum? Scissis et aegimis panniculis obsitum. Hugnus tundamus. De grado praecipitemus, nec ultro hoc detur libera cessus. Vae, vae, quid contigit? Non est benedissimus vestibus indutus totoque corpore videor niditus? Et quicumque me aspicit, velut horribile monstrum fastidiit. Ad coniugem revertar, ab quo illa, quid actum sit, experiar. En, solutis crinibus egreditur, omnisque domus lacrimis prosequitur. Vicina dulciti, quid paretis? Non es sanae mentis. Factus es undatus Christi colus. Nunc tandem sentio, me elusum illarum maleficiis. Hoc me vehementer confodit, hoc praecipue contristavit. Mando ut lascivae praesententur puellae et abstractis vestibus publicae dunidentur, quo versa vice, quid nostra possint, ludibria experiantur. Frustra sudamus, in vanum laboramus. Ecce, vestimenta virginis corporibus inhaerent velut coria. Sedet ipse, qui nos ad expoliandum urgebat, praeses tertit sedendo, nec ulla tenus excitari potest somno. Ad imperatorem adiemus, ipseque rerum, quae geruntur, propellemus. Nolet nimium, quod praesidem dulcitium audeo, adeo illusum, adeo exprobratum, adeo calumniatum. Sed ne viles mulierculae iactant se impune nostris diis deorumque cultoribus illudere, Sicinium comitem dirigam ad ultionem exercendam. O milites, ubi sunt lascivae, quae torquere debent puellae? Affliguntur in carcere. Hirenem reservate et reliquas producite. Carru uno excipis. Parcens infantiae. Forte facilius convertetur, si sororum praesentia non terebitur. Ita. Praesto sunt, quas iussisti. Praebete assensum, Agapes et Chionia, meis consiliis. Si praebebimus. Ferte libamina diis. Vero et aeterno patri eisque coaeterno filio, sanctaque amborum paraclitio, sacrificium laudis sine intermissione libamus. Hoc vobis non suadeo, sed poenis prohibeo. Non prohibebis, nec umquam sacrificabimus daemoniis. Deponite duritiam cordis et sacrificate, sine autem faciam vos interfectum iri iuxta praeceptum imperatoris Diocletiani. Decet ut ii nostri necem obtemperes iussi tui imperatoris, cuius nos decreta contempere noscis. Si autem parcendo moram feceris, aucem est ui tu interficaris. Non tardetis, milites, non tardetis! Capite blasphemas haces et in ignem proicite vivas! Instemus construendis rogis et tradimus illas vacantibus flammis, quo finem demus conviciis. Non tibi, domine, non tibi haec potentia insolita, ut ignis vim virtutis suae obliviscatur. Tibi obtemperando sed taedit non morarum. Id ea rogamus solvi retinacula animarum, quo extinctis corporibus tecum plaurant in aetheri nostri spiritus. O novum, o stupendum miraculum! Ecce, animae aggressae sunt corpora, et nulla laesionis reperiuntur vestigia, sed nec capilli nec vestimenta ab igne sunt ambusta, quo minus corpora. Proferte hirenam. Eccam. Pertimesce, hirena, necem sororum et cave perire exemplo illarum. Opto exemplum earum moriendo sequi, quo me errar, cum his aeternaliter laetari. Cede, cede meae suasioni. Aut cedam facimus suadenti. Si non cesseris, non citum tibi praestabo exitum, sed differam et nova in dies supplicia multiplicabo. Quanto acris torqueor, tanto gloriosius exaltabor. Supplicia non metuis? Admovebo, quod horrescis. Quicquid ignorabis adversi, evadam iuvimi Christi. Faciam te ad lupanar duci, corpusque tuum turpiter coinquinari. Melius est ut corpus quibuscumque iniuriis maculetur, quam anima idolis polluatur. Si socia eris meretricum, non poteris polluta intra contubernium computari virginum. Voluptas paret poneam. Necessitas autem cororum, nec dicitur reatus, nisi quod consentiit animus. Frustra parcebam, frustra miserebar huius infantiae. Praescrivimus Nolitanis et deorum cultarum potest flecti, nec terrore umquam potest frangi. Non ultra parcam. Rectum. Capite illam sine miseratione et trahentes cum crudelitate, ducite ad lupanar sine honore. Non perducent. Quis prohibere? Qui mundum sui providentia regit. Probabo. Ac citius libido. Ne tereamini, milites. Fallacibus huius blasphemae praesigis. Non teremur, sed tuis praeceptis parere nitimur. Cui sunt hi? Cui nos invadunt? Quam similes sunt militibus, quibus Hirnam tradidimus! Ipsi sunt. Cur tam cito revertimini? Quo tendi itis tam anheli? Te ipsum quaerimus. Ubi est? Quam traxistis? In supercilio montis. Cuius? Proximi. O insensati et hebetes totiusque rationis incapaces! Cur causaris? Cur voce et vultu nobis minaris? Divos perdant! Quid in te commisimus? Quam tibi iniuriam fecimus? Quae tua iussa transgressi sumus? Nonne praecepi, ut rebellem deorum ad turpitudinis locum traheretis? Praecepisti, nosque tuis praeceptis operam dedimus implendis, sed supervenere duo ignoti iuvenes, asserentes se ad hoc ex te missos, ut Hirnam cacumen montis producerent. Ignorabam. Agnoscimus. Quales fuerunt? Amictu splendidi, vultu admodum reverendi. Num sequebamini illos? Sequebamur. Quid fecerunt? Ad extra laevaque Hirnae se locaverunt, et nos huc dixerunt, quod te exitus rei non lateret. Restat, ut ascenso equo apergam, cui fuerint, cui nos tam libere illuserunt, perquiram. Properimus pariter. Ignoro quid agam. Pessum datus sum maleficiis cristicularum. En! Montem circumeo, et semitam aliquoties reperiens, nec ascensum comprehendere, nec reditum queo repetere. Viris modis omnes illudimur. Nimiaque lassitudine fatigamur. Et si in somnum caput diutius vivere sustines, te ipsum et nos perdes. Quisquis es meorum, strenue extende arcum, iace sagittam, perfunde hanc maleficam. Decet. Ah! Infelix, iuribisce Sisini, iuribisce teque turpiter victim ingemisce. Quia tenellae infantium virgunculae, absque armorum apparatu nequevisti superare. Quicquid dedecoris accedit, levius tolero. Quia te morituram haud dubito. Hinc mihi quam maxima gaudendum, vero tibi dolendum. Quia pro tuis servitate malignitatis in Tartaradem liberis. Ego autem martyrii palmam virginisque receptura coronam intrabo aeternum aeterni regni thalamum, cui est honor et gloria in saecula. Apud hos formas ripas et apud hos formos colles, ubi sol luceat clare in lacum lomandum, ubi meus quem ego amor verus numquam ire solebamus, informis formis ripis lacus lomandum.